Gua dulu ada tukang sepatu di rumah gua nih yang tadi lu bilang Matua. Oh itu tukang sepatu. Kok dia jual sepatu juga? Buset. Ada aja tuh orang semua dia. Semua dia punya multi talenta. Iya, Bang Upi, lo mau beli sepatu nggak? Murah nih sama gue nih, 110.000. Gue lah cakep juga nih. Ntar malam gue mau kondangan kebenaran. Ya gue beli deh, mat, nggak 110.000 kan? Ya. Pas gue mau jalan kondangan, hujan gerimis. Nah, gue tahu nih daerah yang gue mau kondangan ya becek kan? Ya. Wah, biarin deh sepatu murah ini kan pakai jalan. Begitu gue jalan berapa langkah, kok kaki kanan gue kayak dingin. Gue gini, apa jangan-jangan gue stroke kali ya? Kaki gue dingin nih. Nah apa nih? Wah gue jalannya tetap. Lah kok becek amat kaki gue yang kanan, yang ini enggak. Itu haknya ketinggalan di belakang. Hak sepatunya jadi nyoplok segini. Sepatu 110.000. Makanya Murah ya. gue bilang sepatu lo lemen AC. Nyoplok lo bawahnya. Wah itu paling-paling tuh dia tuh.